Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene mukupezeka pano pa programu ija yatilankhuleni Ambuye. Mulungu amatilankhula mpulogalamu yathu. Pa bwalo lathu lino timacheza ndi mawu a Mulungu, timayenda ndi mawu a Mulungu, ndipo Iye akatiuza mawu ake ife timawachita, ife timawatsata. Lero tu ndi lachinayi la Mulungu wa 26 pa chaka, mu chaka chimene cha B. Ndipo tu mawu athu akuchokera pa Yobu mutu 19 kuyambira ndime ya 21 kulekeza ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Promise Kambalame wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Utenga wathu wabwino wa tsiku la lero ukuchokera pa Luka mutu 10 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Raposo, kuchokera ku St. Magdalena Koche Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobu. Yobu anati, mvereni chifundo, chonde mvereni chifundo, ino abwenzi anga, poti dzanja la Mulungu landikantha. Chifukwa chiyani mukundilondola ndinu ngati Mulungu? Kodi simunandizunze kokwanira? Achikhala ena adakakumbukira mawu anga. Achikhala mawuwo adalembedwa m'buku. Achikhala mawuwo adazokotedwa pa thanthwe ndi chitsulo, ndi kuthirapo ntovu kuti akhale mpaka muyaya. Mtheradi ndikudziwa kuti momboli wanga alipo, ndipo pa nthawi yomaliza adzabwera kudzanditeteza. Khungu langa litatha kuwonongeka, thupi langa lomweli lidzamuona Mulungu. Ine ndemwe ndidzamuona, osati winanso ayi. Ndidzamuona ndi maso angawa. Mtima wanga ukufunisisa sikulo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mtenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo Ambuye adasankha anthu 72 nawatuma awiriawiri kuti apite atsogole kupita ku midzi uliwonse, kumalo aliwonse kumene Iye anati apiteko. Adawawuza kuti dzinthu nzambiri koma ntchito ngochepa. N'chifukwa chake pemphani mwini dzinthu kuti atume antchito okatuta dzinthuzo. Pitani tsono, ndikukutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulo. Musatenge chikwama cha ndalama kapena thumba la paulendo kapenanso nsapato zapadera ayi. Musayimenso kuti mupereke moni pa njira. Kunyumba kulikonse kumene mukalowe muyambe mwanena kuti mtendere ukhale m'nyumba muno. Ngati m'nyumbamo muli anthu ofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzakhala pa iyeyo.
Koma ngati mulibe munthu ofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzabwerera kwa inu. Khalani m'nyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akupatsani, pakuti wantchito ngoyenera kulandira malipiro ake. Musamachoka kumene mwafikirako nkukalowa ku nyumba zina ayi. Mukalowa mmodzi, anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani. Muchiritse anthu odwala amene ali m'mudzimo, ndipo muwawuze kuti tsopano ufumu wakumwamba wa Mulungu wakufikirani. Koma kumudzi kumene mukafike anthu nkupanda kukulandirani bwino, mukapite m'misewu ya m'mudzimo, mukanene kuti tikukusansirani ngakhale fumbi la m'mudzi mwanu muno, limene linamatirira ku mapazi athu. Komabe dziwani kuti ufumu wa Mulungu wafika. Kunena zoona, pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Sodomu kapena polanga mudzi umenewo. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristo. Abale anga okondeka, ndikukutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Ndikukutumani kuti mupite, musaope, mukagwire ntchito yanga imene ndikufuna kuti mukayipereke. Ndikukutumani mukapereke uthenga kwa onse amene sanamve uthenga mpaka na tsiku la lero. Lero Yesu Kristo akuwatuma ophunzira aja, akuwatuma atumwi aja kuti apite, ndipo akutsimikiza kuti ndikukutumani ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Mukakumana nzovuta, mukakumana nzowawa, mukakumana zokubwezeretsani mbuyo, koma inu musakayang'anire zimenezo ayi, inu mukayang'anire zimene ndakutumani. Musaope, mukadya zimene takakukonzereni. Musaope akakusamalirani anthu amene muti akakumana nawo kumeneko. Muvomere kupita. Balenga kondeka, lero pamene Yesu Kristu akutuma, pamene Yesu Kristu akuwapatsa mphamvu ndi udindo abale athu awa, atumwi awa, ndakumbukira tsiku langa limene ine ndinalandira unsembe kuti tipokuyandikira. Ndipo sachedwa pompa pa 7 Oktoba pamene tinalandira inafe unsembe, amayimba kuti munditume komwe mukufuna, ndikafalitse uthenga wanu Ambuye, ndilipo munditume. Inetu ndikukutuma iwe, nde ukavomere, uvomere. Timavomera ife. Bambo Raposo amavomera, Bambo Mtendere amavomera, Bambo Saindi amavomera, komanso malemu mzathu Bambo Bartolomeo Perua amavomeranso. Mutitume komwe mukufuna, ife tafuna Ambuye, tifuna tikakutumikireni, tikagwire ntchito yanu. Lero ophunzirake akuwapasa mphamvu zomwezo kuti pitani mukalalike. Nditu Yesu Kristu lero walangiza koposa nyumba imene muti akalowemo mukapereke mtendere mmenemo. Akristu amene muti akakumane nawo kulikonse imene mupitako mukapatse mtendere, mukapatse masakramenti, mukayendere, mukaonetse chikondi, mukakhale ndithu pafupi nawo osawatalikira, chifukwa ndi amene kupasani m'manja mwanu. Ndipo mukakafika mmenemo amene wanso akakudyetsani. Uthenga wathu tsiku la lero ukukamba ndithu nkhani zokomera zotere kuti ndithu kumeneko akakudyetsani, akakupasani zonse, mukadye zimene atakakupatseni, mukamwe zimene atakakupatseni. Abale anga okondeka, Yesu Kristu sanasire pompo. Makamaka chimene anafuna nchoti ndithu kulimbikitsa kuti pamene tikupita kutumikira Mulungu tizikhala okonzeka, tizikhala achire, kuti kumene kuti tikakumana ndi zovuta tisakabwerere mbuyo, tikagwire ntchito ya Ambuye mwatoto moyo. Pali mawu amene amanena kuti osatopa, osafoka, osaopa. I think slogan imeneyi
ndi imene ndithu Mkhristu aliyense ayenera kuyigwiritsa ntchito kuti mmoyo wathu uno tisatope kuchita zabwino, tisaope pamene pali choona, tisafoke, tipite mtsogolo. Ophunzira ka Yesu Khristu akulimbikitsidwa ndipo akunena kuti ngati mudzi wina sakakulandirani, inu musakachite mantha, inu musakabwerere mbuyo, mukapite ku mipambano ndipo mukasase fumbi kumapazi kwanu, kuti angakhale fumbi limene lamamatirira mwa ife tikukusirani m'mudzi mwanu momuno. Yesu Khristu amawatsimikizira kuti zimenezi ndifuna kuti mudziwe kuti inutu ndili nanu, ndikuyenda nanu. Paulo mukalata imodzi mwa makalata ake ambiri amene atilembera adanena kuti limbani mtima m'bale wanga polalika uthenga wabwino, limba mtima m'bale wanga ponyamula mtanda wake wa Yesu Khristu. Tizakumana nzovuta, tisabwerere mbuyo. Anayimbanso anzathu ena, lero ndipita kwa anzathu ena, limba mtima m'bale wanga, I think iso ndi yato, limba mtima m'bale wanga ponyamula mtandawo. Aliyense amene akutumikira Mulungu akonzeke kunyamula mtanda wake ndi kumamutsata, osabwerera mbuyo, ankhala ulemere, osauponya pansi. Zonse izi ndi mawu otilimbikitsa, otilimbitsa mtima pamene akutituma, pamene akuti tikanitumikire, kuti Mulungu amakhala nafe, samatisiya choncho. Ndimakhala ndi chidwi ndi atumiki onse amene ndawamba, amene ndawaphunzira mu Baibulo, achina Yesaya, achina Gideoni, onsewa osiyanasiyana, achina Abrahamu, magulu osiyanasiyana atumwi yake a Mulungu, achina Amosi, onsewa Mulungu pamene amatuma amanyinyirika. Ena amanena kuti ine ndi wachibwibwi, ine Ambuye musayerekeze, ine sindingathe, koma Mulungu amatsimikizira kuti ndithu iwe upita, iwe ukalalikira uthenga wanga, ine ndikhala nawe. Iye ine wachibwibwi ali ndichosa chibwibwi chimenecho. Yesaya anachita kwachosa chibwibwi, akuti lilime langa ali lolemera, ali lilime lako ligwira ntchito. Abale anga okondeka, Mulungu amafuna kuti tipite tikalalika uthenga wake mopanda kuyang'anira china chilichonse. Amapanga ashuwa, amatsimikiza kuti inu kumene mukupita kuti suti mulipo nokha, ndikakhala nanu, ndikayenda nanu, ndikakupasani mawu olankhula. Lerotu ni Yesu Khristu akunenetsa, ndikukutumani ngati ana nkhosa pakati pa mimbulu. Lero Yesu Khristu akutituma ngati apostoli yake, ngati ophunzira ake, ulendo okapereka uthenga wabwino. Koma akukupatsani malangizo oti inu mwene kuwatsata. Musatenge kamba pa ulendo, musatenge chikwama, musatenge zambiri. Akuzoti iyeyo akatithandiza zonse. Mwene kulandira zimene atakakupatseni ndipo akakusamalireni. Akuti pitani, nchifukwa ife timanyadira, inu ansembe ife timanyadira, chifukwa inu akhristu mmatisamalira, akhristu mmatithandiza, mmatipempherera, zambiri mmatichitira. Ukakhala inafe ndetu timakhala nditu oti timanyadira, pamene tikukakhala tikukumbukira zosiyanasiyana, ansembe amene akukumbukira zikumbuso zosiyanasiyana, akhristu amakhala pamenepo ndi kumapereka kaya mphatso, kuwapatsa china chilichonse chimene alipo. Zimenezo zimene Mulungu akufuna kuti inu muli nawo udindo ochitira ansembe wanu, osamalira ansembe anu. Lerotu Yesu Khristu akunena kuti kumizi ina anthu awa amati akafikeko, akaone amuteteze, anawatuma kuti apite kumizi inayo, makamaka kumudziko, akaona kuti kumeneko akapanga motani, ndipo iyeyo anali kuti apiteko. Ndipo ophunzirawa amapita kukaona kuti mudzi umenewu uwoyenera kuti Yesu Khristu awuyendere, amapita akaupange save, amatero chizungu chake. President ndimabwereza kuti akamapita kudera lina amakhala kuti anthu apita kale ukapanga save, ukaona kuti kulibe anthu achiwembu, kuti kuno kulibe anthu achisokoneza. Ndipo amakamuza president apita amitenga apita ophunzira ake, apita kuti tukapereka ukaona kuti tichite motani ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Anthu a Mulungu tikhale oleza mtima. Pali ambiri akulira lero, akusowa kutonthozedwa, akusowa kuthandizidwa, chifukwa iwonso ufumu wa Mulungu uli pafupi nawo.
Kuli mabanja amene akulira lero, kuli mabanja amene akuvutika lero. Lero ife ndiyo watonthoza. Ufumu wa Mulungu uli pafupi. Mawu athu oyamba tsiku la lero, abale anga okondeka, ndi Yobu amene tsopano akuwapatsa mawu omulonda, omutsata. Atembenukira chifukwa amapita kwa Yobu, iwe Yobu, taona zimene ukuchitira Mulungu. Yobu, iwe Mulungu sakukonda, Mulungu akana. Tili zambiri zotibwezeretsa mbuyo zimachitika kulikonse. Anthu amatha kutesa ubale, kaya ukwati. Chochita akazi yako apereka uku nyumba, akazi yako akutali ndi ana uku, akazi yako mamvemvemve amapasula ndithu. Koma zonsezi Yobu sanazimvere. Yobu anazisiya kuti ayi, ine ndichita zimene Mulungu wanga akufuna. Abale anga okondeka, lero Yobu akulapa. Lero Yobu akubwerera mbuyo, akutsimikiza kuti Mulungu alipo ndipo ndi amene amatithandiza. Abale anga okondeka, ukalepera, ukasochera, bwerera mbuyo, kuujira panyuma. Pachiyawo amati kuujira panyuma, kuti iweyo umapita mtsogolo ndi waona kuti kukusindiko, anthu akuuza kuti kumene kukusikwa bwino. Ujirani panyuma. Jalani kunyuma sambano, mgalauche, mpange mayuteni yanu, muyangane kumene mukuchokera, mukafika mwina mwake kumene mukupita. Yobu adalapa ndi kutsimikiza kuti Mulungu wanga andikhululukira ndipo amandikonda. Atakhala pansi ndi kuona chikondi chake cha Mulungu, adaona kuti Mulungu ndiye wopambana zonse. M'mavuto mwathu timuone Mulungu, muzopweteka zathu tionemo Mulungu. Nthawi zambiri Mulungu amatiyesa, koma samatiyesa kuposera mphamvu zathu. Kuchokera pa ma problems yake, pa zovuta zake zimene Yobu adamva, adaona Mulungu. Kodi inu mmaona Mulungu? Chifukwa m'mavuto timadzoti tsiku lina Mulungu akhalapo, tsiku lina ndidzaona Mulungu, tsiku lina Mulungu adzakhala patsogolo panga, ndidzamuona maso ndi maso. Pamene kuvutika lero, chilengeneza kumana Mulungu maso ndi maso. Adayimba Alani Ngumuya, ndidzamuona ndekha maso ndi maso, mudzamuona nokha pulumutsiyo, akuti mudzamuona nokha. Tinchimbona nyika Yesu Kristu ni meso genuga. Tsiku limenelo limene tidzaona kuti kuti ndi matani, kuti ndinapirira, kuti ndinachita bwino pamaso pa Mulungu. Mulungu akutipatsa zotiyenereza. Abale anga okondeka, akuti tu ufumu wa Mulungu uli pafupi. Anati pitani mukalalike, chifukwa ufumu wa Mulungu uli pafupi. Ntchito zathu, mayendedwe athu, masiku ano anthu ayena akumala nkula kuti sizinali chonchi kale, zinthu zavuta. Ngani iwa iyi, jamani loleje yakutendaji manjaji, ngani iwa iyi. Na lero jino dziko latembenuka. Sizinali chonchi. Tsiku lina tidzamuona Mulungu wathu. Ndipo mtima wanga uli kufunitsitsa, ndimafuna ntalowa ine, ntalowa kumwamba. Mtima wanga uli kufunitsitsa. Yobu atalapalapa kuti ine ulomutatani, ulomutanena zotani, ine ndikufunitsitsa. Tsikulo ndikulidikira limene Mulungu wanga atazandipase zonse. Abale anga okondeka, lili kubwera tsiku limene Mulungu atakapereke mphatso kwa yekhayo wachita bwino, atakapereke mphatso kwa yekhayo amene wayenda bwino pa dziko lapansi. Ndipo Mulungu akamana wina aliyense, Mulungu akampasa chilango wina aliyense amene sanachite bwino pamaso pake, kuti ndinedi Khristu, ndine Khristu, dzina langali la ulemu, inelo dzina langali ndiloti ndimakondweretsa nalo Mulungu, ndimachita zofuna zake za Mulungu. Mtima wanga uli kufunitsitsa, ndikufuna kukumana nalo tsikulo. Kuchalenja kwa Yobu lero, kuchalenja kwa Yobu kuti ankali ndikumana naye, na mmene ndachitira ndakonza, ndapambana. Mulungu wanga ndipambana. Mmene amachitira anthu mayesu, ukamalemba mayesu nditu umadziwa kuti mayesu awawa ndikapambana, na mayesu awawa sindikatola kanthu. Inde nthawi zina zimachitika kuti muna mayesu wawo natusuna aone bwino nkupambana. Koma nthawi zambiri iwe ukakhala mmayesu numalemba, umazoti na mmene ndikuchitira pano ine ndalepera, nami ndikuchitira pano ine ndakonza. Kodi pa dziko lapansi pano pamene tili pano tikudziwa, tikuona kuti kodi tsiku likakwana Ambuye wanga akandilandira, Ambuye wanga akandilemekeza.
tipemphere zolimba, ndipo Yobu atithandize kulimba mtima ndi kuchita kufuna kwake kwa Mulungu. Amen. Amen.